El tren traqueteaba como un corazón acelerado bajo la piel de la tierra valenciana. Y yo. Diego. Solo quería llegar a Castellón antes de que la noche me devorara entero. De repente. Una mano desconocida rozó la mía en el pasillo abarrotado. Y el mundo se detuvo, era él. Con ojos como el vino tinto de Utiel. Mirándome no con curiosidad, sino con un hambre que me hizo olvidar mi propio nombre. Perdóname. Murmuró con una voz ronca que olía a tabaco y a secretos enterrados en las viñas de Requena. Pero en ese roce supe que no era un perdón, era una promesa que me rompería el alma. Me llamo Diego. Tengo 28 años y vivo en Castellón de la Plana. Esa ciudad que se extiende como un abrazo perezoso entre el mar y las montañas. Donde el Castellón de la Plana que todos conocen es solo la fachada de un laberinto de pasiones contenidas. Crecí en un barrio obrero cerca del puerto, donde el olor a salitre se mezcla con el humo de las chimeneas de las fábricas de cerámica. Y las procesiones de Semana Santa nos recuerdan que aquí, en el corazón de España, el pecado y la redención bailan un tango eterno. Soy gay. Pero no lo grité nunca en las plazas llenas de falleros ni en las tabernas donde los hombres beben hasta olvidar sus propios deseos. Lo llevo como una cruz invisible, forjada en las miradas de mi padre. Un pescador endurecido por las tormentas del Mediterráneo, que me educó para ser hombre de verdad. Y en el silencio de mi madre, que rezaba rosarios por un hijo que nunca entendería. Aquel día, el AVE de Madrid a Valencia se había retrasado por una avería en la vía. Y el vagón estaba atestado de viajeros cansados, oficinistas con maletines raídos, madres con niños inquietos y algún turista despistado buscando el sol de la costa del Azahar. Yo iba de regreso de una entrevista de trabajo en la capital. Una más en mi cadena de fracasos. Periodista freelance. Soñador empedernido. Con un portafolio lleno de artículos sobre fiestas locales que nadie lee. Me acurruqué en un asiento junto a la ventana, mirando cómo los campos de naranjos pasaban como destellos dorados bajo el sol de noviembre. Ese sol traicionero que calienta el cuerpo pero deja el alma helada. Entonces lo vi. O mejor dicho, lo sentí antes de verlo. El tren dio un bandazo. Y en el pasillo, un hombre tropezó contra mí. Su mano, grande y callosa, con uñas cortadas al ras como las de un obrero, se posó en la mía para estabilizarse. El contacto fue eléctrico, como si hubiera tocado un cable vivo en medio de una tormenta. Levanté la vista. Y allí estaba, alto, delgado pero fuerte, con una mandíbula cuadrada sombreada por una barba incipiente y ojos negros que parecían haber visto demasiadas madrugadas solitarias. Llevaba una chaqueta de cuero desgastada, de esas que huelen a lluvia y a humo de hoguera, y un pañuelo rojo anudado al cuello. Un toque flamenco que lo hacía parecer sacado de un cuadro de Sorolla. Lo siento, hermano, dijo, retirando la mano con una lentitud deliberada, como si no quisiera romper el hechizo. Su acento era del interior, quizás de Teruel o Zaragoza, con ese deje aragonés que arrastra las erres como grava bajo las botas. Pero en sus ojos vi algo más, un destello de reconocimiento, como si me hubiera estado esperando toda su vida en ese vagón anónimo. No pasa nada, respondí, mi voz saliendo más ronca de lo que pretendía. Me llamo Diego. Me presenté, extendiendo la mano por inercia. Él la tomó. Y el apretón duró un segundo de más. Lo suficiente para que sintiera el pulso latiendo bajo su piel. Miguel Ángel, dijo, sentándose en el asiento vacío frente al mío. Como si el destino lo hubiera reservado para él. Y así empezó todo. En ese tren que cortaba España como un cuchillo, llevándonos hacia Castellón.
Mi hogar. Y quizás el suyo también. Hablamos durante horas. O al menos eso me pareció. El tren devoraba kilómetros. Pasando por Requena con sus viñedos eternos. Y nosotros devorábamos palabras. Me contó que era fotógrafo itinerante. Que había estado en Madrid cubriendo una exposición sobre el exilio republicano. Esos fantasmas de la guerra civil que aún rondan las calles empedradas de España. La luz en Madrid es cruda. Como una herida abierta. Dijo. Y yo asentí. Pensando en cómo la mía propia se sentía igual. Yo le hablé de Castellón. De sus playas salvajes como el Pinar. Donde el viento azota las dunas y uno puede gritar sin que nadie oiga. De las fallas que queman efímeramente los pecados colectivos. Y de cómo. En una ciudad tan católica. Ser gay es como llevar una vela encendida en una procesión de sombras. Sus risas eran profundas. Como el tañido de una campana en la basílica del Real Monasterio de Santa María. Y cada vez que sus rodillas se rozaban bajo la mesita plegable, un fuego se encendía en mi vientre. ¿Y tú? ¿Diego? ¿Qué escondes detrás de esos ojos que miran el mar como si fuera un amante perdido?, me preguntó. Inclinándose hacia adelante. Y por un instante. Quise contarle todo, el rechazo de mi ex. Pablo. Que me dejó por una vida normal en Valencia, las noches en bares clandestinos del Grao donde los cuerpos se buscan en la oscuridad, el miedo eterno a que mi familia descubra que su hijo mayor prefiere el calor de un hombre al de una mujer. Pero en lugar de eso. Le sonreí y dije, solo sueños rotos y un billete de vuelta a casa. Él asintió. Como si entendiera más de lo que yo decía. Y sacó de su mochila una cámara antigua. Una Leica que había pertenecido a su abuelo. Un fotógrafo de la posguerra que capturaba la miseria con dignidad. «¿Mira esto?», me dijo. Mostrándome una foto granulosa de dos hombres abrazados en una trinchera. Sus rostros borrosos pero sus emociones nítidas como el dolor. Amor en tiempos de odio. Mi abuelo decía que las fotos no mienten. Solo los que las miran. Cuando el tren llegó a Castellón. El sol ya se hundía en el horizonte. Tiñendo la estación de tonos rojizos como la sangre de un toro en la plaza. «Bájate conmigo», le pedí. Sin pensarlo. El corazón martilleando como un tambor de pasodoble. Él dudó. Solo un segundo. Y luego sonrió, «Solo si me prometes una paella en la playa». Caminamos por las calles empedradas del centro. Pasando por la concatedral de Santa María. Esa mole gótica que vigila la ciudad como un padre severo. El aire olía a azahar y a mar. Y Miguel Ángel caminaba a mi lado como si siempre hubiera estado allí. Cenamos en un chiringuito del Grau. Con el rumor de las olas como banda sonora. Y el vino de la tierra nos soltó la lengua. Hablamos de todo y de nada, de cómo Franco había intentado borrar el deseo de los hombres como nosotros. De las saunas ocultas en Valencia donde la libertad se paga con discreción. De cómo el Mediterráneo nos llama a ser libres pero nos ata con sus corrientes. Aquella noche. En mi pequeño apartamento en el barrio del Pinar. Con vistas a las dunas. Nos besamos por primera vez. Fue como un incendio forestal en verano, voraz. Inevitable. Consumiéndonos hasta las cenizas. Sus manos. Ásperas por el trabajo. Trazaron mapas en mi piel que ningún GPS podría seguir. Y en sus ojos vi mi reflejo. No como un marginado. Sino como un hombre deseado. Eres como el mar de aquí. Murmuró contra mi cuello. Tranquilo en la superficie. Pero con tormentas que arrastran todo. Y yo. Perdido en él. No vi las nubes que se acumulaban en el horizonte. Los días siguientes fueron un torbellino de pasión y descubrimiento. Miguel Ángel se quedó en Castellón.
alegando un proyecto fotográfico sobre las tradiciones locales. Juntos exploramos la ciudad como si fuera nueva, subimos al castillo de la Magdalena al amanecer, donde el sol naciente baña las torres en oro. Y nos amamos contra las murallas ruinosas. Con el viento carrying our whispers away. Paseamos por el mercado central, comprando gambas frescas y aceitunas aliñadas, riendo como niños mientras él me fotografiaba robando un beso en medio del bullicio de vendedores gritones. Pero bajo esa idílica superficie, sentía las grietas. Miguel Ángel evitaba ciertas llamadas en su teléfono. Salía a medianoche con excusas vagas sobre contactos para el trabajo. Y una vez, al despertar solo en la cama, lo encontré en la cocina mirando una foto en su cartera, una mujer sonriente, con un niño de ojos idénticos a los suyos, abrazados en una playa que no era la nuestra. ¿Quiénes son?, pregunté, el estómago revolviéndose como las olas en tormenta. Mi hermana y mi sobrino, respondió demasiado rápido, guardando la foto con manos temblorosas. Le creí, porque quería creerlo. ¿En Castellón?, donde las familias son sagradas como las vírgenes en sus andas. Dudar de un hombre por un lazo de sangre parecía un pecado mayor que el nuestro. Sin embargo, el secreto se filtraba como arena entre los dedos. Una noche, durante la fiesta de la Magdalena, esa devoción popular que llena las calles de velas y cánticos, nos perdimos en la multitud. Él desapareció por un rato. Y cuando lo encontré, estaba hablando con un grupo de hombres mayores en una taberna cercana a la Plaza Mayor. Reía con ellos, pero su postura era tensa, como si cargara un peso invisible. Más tarde, ebrios de vino y de la euforia colectiva, me confesó fragmentos, mi familia en Zaragoza. Son devotos. Diego. Mi padre es alcalde en un pueblo pequeño. ¿Y yo? Yo soy la mancha que ocultan. ¿Qué mancha?, insistí. Pero él solo me besó para callarme. Y en ese beso saboreé la amargura de lo no dicho. La primera grieta real se abrió una semana después. Estaba revisando correos en mi portátil cuando un mensaje entró en su teléfono. Olvidado en la mesa. Miguel. ¿Cuándo vuelves? La niña te echa de menos. No puedes seguir huyendo. El remitente, Carmen. Mi mundo se derrumbó en ese instante. ¿Una hija? ¿Una esposa? Corrí al baño, vomitando el desayuno y la ilusión. Y cuando salió de la ducha, desnudo y desprevenido, lo enfrenté. ¿Quién es Carmen? ¿Y la niña?, grité, mi voz rompiéndose como cristal en las fallas. Él palideció, el agua aún goteando de su cabello. Y por primera vez vi miedo en sus ojos. No pasión. Diego. No es lo que piensas. Pero lo era. Me contó todo en un torrente, casado por presión familiar a los 22. Una hija de 3 años llamada Lucía. Una vida en Zaragoza donde fingía ser el yerno perfecto mientras su alma se pudría en mentiras. Había huido a Madrid para encontrarse. Pero en realidad, para respirar sin ahogarse en el rol que le habían impuesto. Te quiero, Diego. Esto con nosotros es real. Lo juro por la Virgen del Pilar. Lo abofeteé. No con fuerza, pero lo suficiente para que el sonido resonara en el silencio de mi apartamento. ¿Real? Eres un mentiroso. ¿Y yo qué soy? Tu aventura en la playa. ¿Tu escape de la jaula dorada? Lágrimas calientes rodaban por mi rostro. Y él se arrodilló, suplicando. Pero yo solo veía la traición, había construido un castillo de arena con mentiras.
y el mar lo arrastraba todo. Esa noche lo eché. Caminó bajo la lluvia torrencial que azotaba Castellón, su silueta disolviéndose en la oscuridad como un fantasma. Yo me quedé solo, con el eco de su "lo siento" rebotando en las paredes. Y juré no volver a amar. Pero el amor, como el Mediterráneo, no obedece juramentos. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento, envuelto en la rutina gris de Castellón. Volví a mi trabajo freelance, escribiendo crónicas sobre la reconquista de la playa del Pinar por los ecologistas, sobre las procesiones de Corpus Christi donde los niños lanzan pétalos como ofrendas a un Dios indiferente. Pero cada palabra era un esfuerzo. Cada amanecer un recordatorio de la cama vacía. Miguel Ángel se había evaporado, su número desconectado. Su rastro en redes sociales borrado como huellas en la arena. Solo quedaban las fotos que había dejado en mi teléfono, borrosas por las lágrimas que no pude contener al verlas. Intenté odiarlo. Dios sabe que lo intenté. En las tabernas del puerto, donde los marineros beben anís hasta el olvido, conté la historia a amigos discretos. Esos aliados silenciosos en una ciudad donde el chisme vuela más rápido que el viento de levante. Es un cabrón. Diego, me dijo Javier, mi compañero de juergas. Un barman con tatuajes de anclas que esconden sus propios secretos. Los casados siempre prometen el cielo y entregan infierno. Pero en el fondo, no era odio lo que sentía, era una nostalgia voraz. Como el hambre de las paellas compartidas. El sabor de su piel salada por el mar. Entonces llegó la carta. Una mañana de febrero. Cuando el frío del interior penetra hasta los huesos. Encontré un sobremanoseado en el buzón. Sin remitente. Solo mi nombre garabateado con letra temblorosa. Dentro. Una foto, nosotros dos en el Pinar. Riendo con el sol en los ojos. Y al dorso. Unas líneas, no pude decírtelo todo. Perdóname. Encuéntrame en la ermita del castillo. Al atardecer del sábado. Miguel. Mi corazón se aceleró como el tren que nos unió. ¿Perdón? ¿Después de la traición que me dejó hecho trizas? Pero la curiosidad. Esa maldita herencia española de duendes y misterios. Me impulsó. ¿El sábado? Subí al castillo de la Magdalena. Esa fortaleza árabe convertida en mirador romántico. Con el viento azotando mi chaqueta y el mar rugiendo abajo como un amante celoso. Él estaba allí. Recostado contra una almena. Más delgado. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Al verme, se enderezó. Y por un instante, vi al hombre que me había robado el aliento. Diego. Gracias por venir. Su voz era un susurro roto. Y extendió una mano. Pero yo me quedé inmóvil. El abismo entre nosotros más ancho que el Golfo de Valencia. Háblame. Exigí. Cruzando los brazos para no derrumbarme. Dime por qué debería escucharte después de mentirme sobre tu vida entera. Soltó un suspiro que parecía salir de las profundidades de la tierra. Y empezó a hablar. Carmen no era su esposa por amor, sino por un error de juventud, un embarazo inesperado en una noche de San Fermín. Cuando el vino y la fiesta nublan el juicio. Su familia, devota y conservadora, lo obligó a casarse para salvar el honor. Y él, a los 22, cedió como un cordero al sacrificio. Viví fingiendo. Diego. Para mi hija. Para mi padre que sueña con nietos en la plaza del pueblo. Pero cada día era una muerte lenta. Hasta que te encontré en ese tren. Tú me recordaste quién soy, no un esposo de postal,
sino un hombre que ama a otros hombres. Lágrimas surcaban su rostro. Y por primera vez, vi su vulnerabilidad sin máscaras. Me contó de las noches en Zaragoza, escondido en el armario literal y metafórico, escribiendo cartas que nunca enviaba, soñando con huir al sur, a la tierra de Lorca y los gitanos libres. Quise decírtelo desde el principio, pero tenía miedo. Miedo de que me vieras como el monstruo que soy. No eres un monstruo, murmuré, mi resolución flaqueando como las murallas del castillo bajo el asedio del tiempo. Eres un cobarde. Pero al decirlo, sentí la punzada de la compasión. Esa empatía mediterránea que nos une en el sufrimiento compartido. Nos sentamos en el borde de la almena, con Castellón extendiéndose a nuestros pies como un tapiz de luces titilantes. Hablamos hasta que la noche nos envolvió. De cómo España había cambiado, el matrimonio igualitario en 2005 fue una victoria. Pero en pueblos como el suyo, el progreso era un eco lejano, y de cómo el amor propio es la batalla más feroz. Al final, lo besé. No por perdón inmediato, sino por necesidad. Como el aire después de una apnea. Sus labios sabían a sal y a redención tentativa. Y en ese beso, el mundo se redujo a nosotros dos, suspendidos entre el mar y el cielo. Pero la paz duró poco. 2 semanas después, el infierno irrumpió en forma de llamada. Era mi hermana, Elena, la menor. Esa fuerza de la naturaleza con ojos como los de mamá y un corazón que no cabe en el pecho. Diego. Ven a casa ahora. Papá. ¿Ha visto algo? Mi estómago se hundió. ¿Qué había visto? Recordé la foto que Miguel había dejado en mi mesa una vez. Esa con su hermana, que ahora sabía que era su esposa. Corrí al piso familiar en el barrio del Rabasa, donde el olor a guiso de conejo y a incienso de la Virgen impregnaba las paredes. Mi padre, sentado en su sillón orejudo frente al televisor que sintonizaba informativos sobre la crisis económica, me miró con ojos inyectados en ira. En la mesa, la foto, Miguel y yo, abrazados en la playa, tomada por un turista anónimo que debió de venderla a un tabloide local. Esto es asqueroso. Diego. ¿Qué coño es esto? Ese maricón es tú. No terminó la frase, el veneno chorreaba de su boca como bilis. Mamá lloraba en la cocina, rezando en voz baja. Y Elena intentaba mediar, papá. Es su vida. Pero él la cortó, su vida. En esta casa. Bajo mi techo. No hay sitio para vicios de ciudad. Eres una vergüenza para la familia. Para Castilla. Para Dios. Las palabras me golpearon como mazazos en una corrida. Intenté explicarme. Hablar de amor. De dignidad. Pero él solo gritaba sobre el honor. Sobre cómo en su juventud. En la posguerra. Los hombres eran hombres y punto. Al final. Me echó, vete. Y no vuelvas hasta que limpies esa podredumbre. Salí a la calle. La lluvia de marzo empapándome como lágrimas colectivas. Y corrí a buscar a Miguel. Lo encontré en un motel cutre cerca del puerto, fumando en la ventana con vistas al Mar Negro. Le conté todo, sollozando como un niño. Y él me abrazó, susurrando promesas, lo resolveremos. Por Lucía. Pediré el divorcio. Por ti. Dejaré todo. Pero en sus ojos vi la duda. El peso de la decisión que lo aterrorizaba, abandonar a su hija. Enfrentarse a un padre que lo desheredaría. A un pueblo que lo lapidaría con murmullos. Esa noche,
Nos amamos con desesperación. Como si fuera la última vez. Nuestros cuerpos entrelazados en sábanas raídas. El mar rugiendo su aprobación o su lamento. Pero al amanecer, el conflicto se agudizó. Recibió una llamada de Carmen: Miguel. Lucía está enferma. Fiebre alta. Ven. Por favor. Su rostro se descompuso. Y supe que el lazo de sangre era más fuerte que el nuestro. Ve. Le dije, tragando el nudo en la garganta. ¿Es tu hija? Él me miró. Dividido como España en sus guerras civiles. Y partió. Dejando solo una nota: volveré. Te amo. No volvió. Semanas se convirtieron en meses. Y el silencio fue mi cárcel. Intenté reconstruirme, terapia en un centro LGTB de Valencia. Donde grupos de hombres como yo compartían cicatrices. Artículos furiosos sobre homofobia rural que publiqué en un blog local. Ganándome amenazas anónimas. Elena me visitaba. Trayendo paellas caseras y abrazos que olían a hogar perdido. Pero el vacío persistía. Un hoyo negro en el pecho. Entonces, el Cao Trao estalló como una bomba en las fallas de marzo. Estaba en la plaza de la Mare de Déu, viendo cómo las fallas ardían en catarsis colectiva. Cuando lo vi. Miguel. Entre la multitud. Con Lucía en brazos. Su carita pálida iluminada por las llamas. A su lado. Carmen. Con ojos rojos de llanto. Se acercaron. Y el mundo se ralentizó. Diego. Dijo él. Voz quebrada. No pude. El divorcio. Mi padre. Me cortaron todo. Pero no podía dejarla. Lucía lo miró con inocencia. Y en ese instante. Odié su pureza. Odié el mundo que nos obligaba a elegir. Cobarde. Grité. Atrayendo miradas curiosas. Me prometiste el cielo y me dejaste en el infierno. ¿Esto es amor? ¿Sacrificarme por una jaula que odias? Carmen intervino. Voz temblorosa: no lo culpes solo a él. Yo lo sabía todo. Su inclinación. Lo acepté por Lucía. Pero ahora. Se calló. Y Miguel la miró con culpa infinita. La multitud murmuraba. Y en un arrebato, Miguel soltó a la niña en brazos de Carmen y me arrastró a un callejón oscuro. Te amo. Diego. Más que a nada. Pero ella es mi sangre. Mi responsabilidad. Déjame arreglar esto. Y luego. No hay luego. Rugí. Empujándolo contra la pared. Nuestros rostros a centímetros. El olor a pólvora de las fallas impregnando el aire. Has elegido. Miguel. Elige de verdad. O déjame ir para siempre. Lloró. Sollozando como un niño. Y en ese momento de debilidad. Lo compadecí. Lo besé una última vez. Un beso de despedida amargo como el café solo de las mañanas solitarias. Y me fui. Dejando atrás las llamas que devoraban figuras de cartón. Símbolos de pecados quemados pero no extinguidos. El año que siguió fue una reconstrucción lenta. Como las restauraciones de las torres mudéjares en la lonja de la Seda de Valencia. Ladrillo a ladrillo. Con grietas que nunca desaparecen del todo. Me mudé a un piso más pequeño en el centro de Castellón. Cerca de la Rambla Felipe II. Donde el bullicio de los cafés me recordaba que la vida continúa. Incluso para los heridos. Encontré un trabajo estable en un periódico local. Cubriendo eventos culturales,
La Semana Santa con sus pasos sobrecargados de fe ciega. Los conciertos de flamenco en el Casino Monte Picayo donde las guitarras lloran por amores imposibles. Escribí un libro. Un memoir semificticio sobre amores en el exilio interior. Que se vendió modesto pero me dio una voz. Un eco en la comunidad LGTB valenciana. Elena se convirtió en mi ancla. Visitándome con cuentos de la familia, papá. Endurecido pero empezando a ablandarse con cartas esporádicas. Una al mes. Sin menciones al incidente. Solo preguntas sobre el tiempo y la salud. Mamá enviaba paquetes de dulces, panellets y buñuelos. Sabores de infancia que curaban más que cualquier terapia. El amor propio es el más difícil. Hijo, me dijo una vez por teléfono. Su voz temblorosa rompiendo el tabú familiar por primera vez. Pero lo mereces. Miguel. Él era un fantasma persistente. Oía rumores, se había divorciado al fin. Después de una crisis que casi le cuesta la custodia compartida de Lucía. Vivía en Valencia ahora. Fotografiando documentales sobre migración LGTB en el Levante. Un redentor tardío de sus pecados. Una vez. En una exposición en el IBAM. Nos cruzamos. Él. Con barba más larga y ojos hundidos, yo. Más fuerte. Con una sonrisa que no llegaba al alma. No esperaba verte aquí. Dijo. Sosteniendo un catálogo con manos que temblaban ligeramente. La vida es un tren circular. Respondí. Citando una de nuestras charlas antiguas. Hablamos poco, de Lucía. Que ahora iba al colegio y preguntaba por el tío del mar, de su nuevo proyecto. Fotos de parejas como nosotros en playas olvidadas. No hubo besos. No hubo promesas rotas de nuevo. Solo un abrazo breve. Cargado de lo que pudo ser. Y un cuídate que sonó a adiós definitivo. Pero el verdadero Cao Trao. El que me rompió y me rehizo. Vino en junio. Durante la nit de San Joan. Castellón celebra las hogueras con furia pagana. Playas llenas de fuegos que queman el pasado y monas compartidas bajo la luna. Estaba solo en el pinar. Mirando cómo las llamas danzaban sobre la arena. Cuando un niño se acercó, Lucía. Con 5 años ahora. Recogiendo conchas con manitas sucias. Detrás. Miguel. Vigilante. Con una expresión de súplica muda. Papá dice que eres el amigo de las fotos bonitas. Dijo ella. Extendiéndome una concha en forma de corazón. La tomé. Y el gesto simple me desarmó. Nos sentamos en la arena. Los tres. Mientras las hogueras crepitaban como confesiones. Miguel habló primero, me equivoqué. Diego. Elegí mal. Por miedo. Pero estos años. Sin ti. He aprendido a ser valiente. Divorciado. Out con mi familia, mi padre no habla conmigo. Pero mi madre. Ella entiende. A su manera. Y Lucía. Ella me obliga a ser mejor. Lo miré. Viendo no al mentiroso del tren. Sino al hombre forjado en el fuego de sus decisiones. ¿Y ahora qué? Pregunté. El corazón latiendo al ritmo de las olas. ¿Ahora? Si me dejas. Quiero intentarlo de verdad. No como escape. Sino como hogar. Contigo. Si me aceptas. Lucía se acurrucó entre nosotros. Durmiéndose al calor del fuego. Y en ese instante. Vi el futuro posible, no perfecto. Con sus tormentas y secretos residuales. Pero humano. Como España misma, un mosaico de dolores y redenciones.
De amores que sobreviven a las hogueras. No respondí de inmediato. En cambio, saqué mi teléfono y le mostré una foto mía solo en la playa. Tomada un año atrás, ojos tristes. Pero firmes. He aprendido a amarme primero. Dije. ¿Y si entras en mi vida? Entras entero. Sin medias verdades. Asintió. Lágrimas brillando a la luz de las llamas. ¿Entero? Lo juro por el mar que nos unió. Nos besamos entonces. Con Lucía durmiendo entre nosotros. Un beso suave como la brisa de levante. Cargado no de pasión ciega, sino de promesa madura. La noche de San Juan quemaba lo viejo. Y en sus cenizas nacíamos de nuevo, no como extraños en un tren, sino como familia improvisada. ¿En el corazón de España? Donde el amor, al fin, encuentra su puerto. Años después, miro esa concha en mi estantería. Y sonrío. La vida no es un cuento de hadas, sino una paella, especias amargas, arroz que absorbe todo, y un fuego que une. Miguel y yo, con nuestras cicatrices, cocinamos juntos en Castellón, criando a Lucía en playas de libertad. Y en las noches, cuando el mar susurra secretos, sé que elegimos bien. Al final, el perdón no es olvidar, sino recordar con ternura. Y en esta tierra de pasiones, eso es lo más humano que hay.